20 minute isiXhosa beat on. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sithetha ngeimpahla ngesiNgesi. Nilungile bantwana? Okokuqala, igama lebhlukhwe ngesiNgesi ngu pants. Kwaye igama lehempe ngesiNgesi ngu-shirt. Igama lelokhwe ngesiNgesi ngu-dress. Kwaye isihlangu ngu-shoe. Kodwa izihlangu ngu-shoes. Kwaye igama lekawusi ngesiNgesi ngu-sock. Kodwa igama le ikawusi ngesiNgesi ngu-socks. Ngoku sino pants. Shirt. Dress. Socks. No shoes. Kwaye ngoku ungawasebenzisa la magama ukwakha izivakalisi. Nisale kakuhle. Hamba kakuhle bhuti.